saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 9 ma mwei wa mbee mwakanĩ wa 2024. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ĩndĩ kalivu nthĩnĩ wa maũvoo maitũ. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũweta ndeĩtĩkĩla ũlũsani nthĩnĩ wa koti, ayasya silikalĩ ya Uhuru Kenyatta nĩyavathĩte ilovia sya kũũngana koti. MCA Daniel Ndwiki asya vata wake mũnene ti silanga, ĩndĩ nĩavetangĩwe sewage Mũlolongo, ayenda ma MCA ala meũvĩngĩĩsa gavana Wavinya mavindye. Amanyĩw'a 127 ala manekalile mũtiani wa KCSE sukulunĩ wa eĩtu wa AIC Sombe nĩmeũlika imanyĩsyonĩ nene. Na andũ 15 kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa mbanga ya lelũ lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Eldoret. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na page yakwa nĩ Masi Kĩtaka. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ, maũvoo makonetye President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ aineena kũya kauntinĩ ya Uasin Gishu nĩwaumya ũkany'o kũla kwĩ koti syĩke kwĩthĩwa syĩivĩngĩĩsa mĩlati ya maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Ruto aineena nĩwaweta kana kwĩ amwe ma ene nthĩ na atongoi ala meũmwenda avikĩe kwĩthĩwa aivatha ilovia sya kũonga koti nĩ kana mĩlati ya silikalĩ ĩendee, kĩndũ kĩla waweta kana we na silikalĩ yake mayĩsa kwĩtĩkĩla kũongana nĩ kana koti ivikĩe kwĩthĩwa iyĩtĩkĩla ũthũkũmi woo. Aineena ĩngĩ nĩũvikĩe kwĩthĩwa aielesya kana silikalĩ mbĩtũku na ĩla nĩ ya President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩyavathaa budget ya kwĩthĩwa ĩyonga koti nĩ kana mĩlati ya silikalĩ ndĩkavĩngĩĩswe. Livoti yũmbanĩtw'e kwa ũliku nĩwe Lina Mũsangi. Hiyo ni mchezo mbaya sana. Oneenea kauntinĩ ya Uasin Gishu kavindanĩ kala wavingwa kwambĩĩswa kwa mũradi wa kwakwa kwa nyũmba sya ndĩvi nini wenda Affordable Housing Project, Mũsumbĩ William Ruto nĩwooneka aendeea na kũtũla mũtĩ ũvonge wa ũsili kwa kĩla watũla mũtĩ serikali mbĩtu ĩla ĩnatongoesw'e nĩwe Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta ũweta ta yeekonasya na kũtw'ĩla ũvonge ũũ wa ũsili ĩvaki no kenda kwĩka ũtw'ĩo wa kwendeesya ndongoi ii. Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita, ati walikuwa na budget ya kuhongana kotini. Ati mimi niende nitengeneze budget ya kuhongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuhongana kotini? Hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Hakuna budget itatengenezwa ya kuhonga mtu yeyote kotini. Badala ya kuhongana kotini, sisi tutamaliza ufisadi kotini, kwa sababu kotini is supposed to serve the people of Kenya. Mũsumbĩ nũkũweta kana ũtongoi wake nĩwĩyumĩtye kũkitana na ũlũsani na mũno ũvongenĩ ũũ wa ũsili, vala woneka e na woo na koti kũlea kwĩtĩkĩlana na mĩradi yake nene ĩlĩ, ĩla nĩ ũiiti ũndũ ũmwe na nyũmba ii sya ndĩvi nini. We respect the independence of the judiciary, but that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right under Article 43 that guarantees them social and economic rights. Any institution that undermines the delivery of constitutional rights, social and economic, to the people of Kenya is undermining the constitution, and to all that extent, I want to say we are going to make sure that all of us respect the sovereignty of the people of Kenya. Na wale watu wa upinzani wawache kupiga makelele, watuambie mpango yao tofauti na hii yetu ni gani ambayo itapatia hawa watu vijana ajira. They must tell us. Wasituzungushe tu hapa na sijui maneno ya porojo ya bure. Kwanza, hii program ya housing ilikuwa katika mpango ya 2017. Hiyo program ya universal health coverage ilikuwa katika mpango yetu ya 2017. Wakakuja wakatuletea kisirani. Oh, sijui nini, salamu, sijui handshake, BBI, reggae. Hii kitu yote ikaharibika. Mũsumbĩ nĩwaweta kana ndethwa ũnengane ĩvaki kwĩ asili aa, vala ũkũweta serikali mbĩtu tena twasya ĩndĩ we nĩwaweta kana ndeũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ kũmatw'ĩla ĩvaki asili no kenda kũvĩtũkĩthya mĩradi ĩĩ, ũthingĩlĩĩla kana mĩradi ĩĩ nĩ kũendeea. Si iko kwenye katiba ya Kenya kwamba tuendelee na hii kazi? Si tulienda kwenye uchaguzi? Si mkapiga kura manifesto yenye iko na hii kazi? Si mimi nilienda bunge? Si bunge ikapitisha sheria ya kufanya hii kazi? Hii kazi itasimama ama itaendelea? So we have no time to waste. There is no room for delay. There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable. Na mimi siwezi kuongana kotini. Badala ya kuongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Ĩngĩ Ruto nĩwakũlya asili aa methwe na tei kwĩ syana sya mahasla, o vamwe na ila sya mama mboga kwa kĩla ũkũweta amũika ta mate na mawĩa. Na vala aingĩ mekwete mawĩa aa ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩsya mawatho make kavindanĩ kala wekũnĩaa maleve, ũla waweta ta we ũkwĩthĩwa mũtetei woo. Onetha koti nĩkũleana na mĩradi ĩla yaĩle ĩtina wa kumya ũtw'ĩo kana mĩradi ĩĩ yĩ ũvĩtũkanu na mĩao ya nthĩ ĩĩ ya Kenya, kwa kĩĩa kwathana kũminana na ũlũsani ũvongenĩ ũũ wa judiciary. Tafadhali, kuweni na utu, kuweni na ubinadamu. Nyinyi mko na kazi, watoto wenu wako na kazi. Hawa watoto wa mama mboga na mahasla hawana kazi, na mimi ni wakili wao. Nyinyi ambao mko kotini mko na kazi, watoto wenu wako na kazi. Nyinyi hamujawahi kulala njaa. Nyinyi hamujapiga lami mpaka kiatu ikakatika kwa sababu unatafuta kazi. Alafu unaenda kotini, unanunua wakili, unapeleka kotini, unaongana ati hii kazi isimame, hawa watoto wa Kenya wengine wakae bila ajira. Mimi nataka niwaambie, hawa watu wako na Mungu na wako na mimi. Tutapambana na nyinyi. And when I say, and I will repeat, that we must deal firmly, decisively with corruption in the judiciary, I mean it. And we are going to deal firmly and decisively to root out corruption in the judiciary. Wapi makofi ya Riggy G? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee nake, MCA wa wodi ya Mũlolongo Syokimau, Daniel Ndwiki, asya ve na vata ekali ma Mũlolongo makathĩnĩkĩwa mĩtaũ ya kũvĩtya kĩw'ũ kĩla kĩna kĩko kana sewage ĩla yĩthĩĩtwe yĩimanyamasya kwa ĩvinda yĩasa, na ilovia ila inavathĩtwe sya kũseũvya silanga ilĩ Mũlolongo syĩtũmĩke kũthĩnĩkĩa sewage. Ndwiki yu easya nũkũthata mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Masaku kũĩkĩĩthya kana ve na ũaany'a wa ilovia sya basari na maendeeo ikanenganawa kũatana na namba ya ekali ma kĩla wodi, vala wavikĩĩa kwĩthĩwa ĩngĩ aiweta kana wodi ya Mũlolongo nĩyo yĩ na ũkya mwingĩ vyũ nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. O ĩngĩ aimenda ma MCA ala me kauntinĩ ya Masaku meũvĩngĩĩsa ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku mavindĩe na mayĩeka kũmũvĩngĩĩsa gavana Wavinya. Livoti yũmbanĩtw'e kwa ũliku nĩwe Ben Mũsaũ. MCA wa wodi ya Mũlolongo, Daniel Ndwiki, nĩwamenda ma MCA ala methĩĩtwe maineenea mĩlatĩ ya wĩnzi wa masilanga kauntinĩ ya Masaku kũkilya na mayĩvetangana na ndeto ithi, aiweta silikalĩ ta ĩnenzie masilanga, ĩndĩ mo mainakwata nũndũ ũsu ti vata mũnene kwoo kwa yu, ĩndĩ vata woo mũnene nĩ mĩtaũ ya kũvĩtũkya kĩw'ũ kĩ kĩko. Nĩenda kwĩtya wĩto kwa andũ ala mekũthi Kwoou mawetete syĩndũ itatonya kũvathũkanw'a nesa kana itatonya kũĩkĩĩthw'a nesa. Nĩtwanengiwe mwanya nĩ ngavana, tweewa ethĩwa wĩ MCA na ve ũndũ enda ũthũkũmwe, enda ũkaneene na minister. So ethĩwa ve ũndũ wĩ na thĩna nthĩnĩ wa kĩsio kyaku kana ũkona ũtaĩlĩte, no ũtonye kũ access all the government officials, ũkakwata answer. So kĩla ngwenda kwasya nĩ kana ngavana anewe mwanya nĩ kana akavikĩe kũthũkũma. Nũndũ for example, enzie silanga 40. Na nyie Mũlolongo ndinakwata silanga. Na ndinekwata nĩ ngavana ndekũmbenda kana nĩ kyaũ, nũndũ vai vandũ silanga inaĩthĩnzwa. Na yu etha ve mũndũ eletha ineena mũno, ninyie, lakini etha nĩnĩminĩte na nĩnĩmbindĩtye, na ngũnenga ngavana mwanya athũkũme. Nĩ kyaũ kĩũtuma tũtw'ĩke ithyĩ ta MCAs kana section yitũ, tũyenda ũnenga ngavana mwanya akavikie kũthũkũma? Na ta yu nyie kĩla ndonya kũkũlya silikalĩ ya county ĩkũne in place of dams, nĩtwenda veke andũ masisye na mwĩta drainage nthĩnĩ wa Mũlolongo. Nũndũ kwĩna shida ya drainage, sewage yĩ kĩla vandũ. Twenda services sitũ tũnekwata through dams, tũkwate through kũsiw'a tũlelũ tũtũ tũnini, tũkavikie kũkũnwa drainage. Wĩthĩe ana biashara me kũũ nthĩnĩ nthĩnĩ, na ekali ala me kũũ nthĩnĩ nthĩnĩ nĩmentha na easy movement of mo ene kũthi matoonĩ moo na kũthi mawĩanĩ moo. Kwoou nyie ta MCA ndina mandate ya kũkĩla nthĩnĩ wa public nasye ngavana ndathũkũmĩte. Kwoou nyie ũnthũkũmaa. Ngavana athũkũmaa ene nthĩ, na ene nthĩ nĩmo makaweta masye either twĩ athũkũme kana twĩ athũkũme. Ndwĩki eweta vena vata wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩkĩa ũito nthĩnĩ wa ũthũkũmi wodinĩ ĩno ya Mũlolongo. Na nĩngũ challenge county government ya Masakũ yĩke poverty level nthĩnĩ wa isio syonthe, ward syĩ 40. Na nenda kwasya Mũlolongo nĩyo vala ve andũ ala mathĩnaa vyũ. Kĩtumi nĩ kyaũ? Nũndũ twĩna andũ aingĩ ma Mũlolongo matengemeaa kũandĩkwa na kũina mawĩa. Nĩngwĩtya wĩto meke policy ya kũnenga ene nthĩ syĩndũ, kana akũni ma kula, kana aĩvi ma koti ala me nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Masisye aa aĩvi ma koti, masisye aa ene nthĩ, maikasisye i wards, nũndũ tũianene. Ĩla ũkona mũndũ wĩna nthakame ya corruption, nĩwonaa corruption ĩyĩendeea. Ithyĩ vai ũndũ tũkoraptiawa nĩ ngavana tũkavikĩĩe kwĩka kĩla tũtaĩle kwĩka, nũndũ twĩsĩ wĩa witũ. Wĩa witũ nĩ wa representation. Nĩkyo wĩa ndiweta maũndũ ala andũ ma Mũlolongo mandũmĩte. Wĩa witũ nĩ wa legislation. Nĩkyo wĩa ndiasya nĩngũthi ngaseũvye mwĩao wa kũtonyethya ũndũ ũsu, kana vata ũsu Mũlolongo ũkavikĩĩe kũsulĩka. Na kĩla kya katatũ nĩ kĩndũ kĩtawa oversight. Ĩla lelũ ũyũ kwambĩĩsya kwĩkĩwa lami vaa, contractor ũla ũkoka vaa na aiseũvya ũndũ ũtaĩlĩte kũseũvw'a, nyie mwene nĩnaĩle kũ raise alarm kana ngeta minister through committee ya roads, na minister ũsu tũimũkũlya makũlyo, na aema kũsũngĩa kwa nzĩa ya kwĩanĩsya, ona twĩ nĩo tũvutaa MCAs wika, nĩo tũvute minister. O ĩngĩ nĩwaweta ta ũkwĩtha aithatya mũtalatala mbungenĩ wĩna wendekethyo wa kũĩkĩĩthya mbesa ila sivathĩtwe kuma kwĩ silikalĩ nene na ĩla ya kaũntĩ nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Nĩnĩendee na prepare mswada nĩtwae mbungenĩ Machakos County Assembly, nĩ kana etha nĩ allocation ya syĩndũ ila ikũ deal individuals like bursaries, like the money for the self help groups, kana anything ila ĩkũ touch mwene nthĩ one on one, wĩthĩe nĩyanenganwa as per the numbers. Na kyu nokyo twĩtha twĩ fair kwa andũ maitũ ala matũsakũie. Ve ĩvinda twaĩ na proposal ya kũvĩndũa katiba, kana ve proposal yaetetwe nĩ silikalĩ ĩla yavĩtĩte, yeetawa BBI. Na nthĩnĩ wa BBI vaĩ kĩndũ kyeetawa one man, one vote, one shilling. Na ĩsu nĩ proposal, ona kũtw'ĩka BBI nĩyavalũkile, ĩsu nĩ proposal, kwa woni wakwa ngwona kana nĩyaĩle, mũjadala ũsu nĩwaĩle kũamũka ĩngĩ. Nũndũ ona nĩtwĩthukĩĩsye of recent nĩneewie ma MP kutoka ngalĩko sya Central na Kiambu mayasya BBI, that proposal nthĩnĩ wa BBI ĩvuvũlĩwe nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ nĩwakwata. Na nĩasya kĩkĩ ndikwasya kwa all the factors, kwĩ o syĩndũ ila syaĩle ũkũnwa per ward kana per constituency. Lakini ĩla ve kĩndũ kĩũdili na mwene nthĩ, kĩũkwatya mwene nthĩ direct, kyu nĩkyaĩle kũdiliwa na per person, per one person, one vote. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Tũisonga na mbee, mũsyaĩĩsya, twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo makonetye maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE sukulunĩ wa eĩtu wa Mũkaa. Nthĩnĩ wa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE, nĩnavikie kwĩthĩwa yĩkwata mini score ya 6.7, kana nĩmavikie kwĩthĩwa mayambata na kũkwata mini score ya 6.9 na mauma 6.7. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ na ũla nĩ Nora Kyalo akĩweta kana maũsũngĩo aa maseo manaetiwe nĩ ũthũkũmi wa vamwe wa alimũ, syana, vamwe na mwĩkalĩle mũseo katĩ woo onthe. Katĩ wa amanyĩw'a ala manekalĩle mũtiani wa KCSE, atano manakwatie B plus, 13 makwata B plain, 27 makwata B minus, na angĩ 36 makwata C plus. Eka tũelew'e mbeange nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo. The mean score for this year is 6.9137 compared to the last year's 6.7. Nĩ mũnini wa mwalimũ mũnene na ũla ũkwatĩĩe ta mwalimũ mũnene sukulunĩ wa eĩtu wa Mũkaa, Nora Kyalo, kavindanĩ kala watongoesya syana na alimũ kũtanĩa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE na ala manaumie mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya sukulu ũkĩongeleela mini na kũvikĩĩa 6.9, ĩla nĩ C plus. Kĩthito kya alimũ vamwe na mwĩkalo mũseo wa amanyĩw'a akĩweta kana nĩkyo kĩtumi kĩla kĩnatumie makĩambatya mini ĩno. The grades have increased. We have B pluses. There are five, and then the others B constant have increased, and the B minus two have improved. We do not have students who has failed. This is teamwork. We are calling the collective responsibility of every stakeholder in the school. We have the support of the BOM, the PA, the parents, and every stakeholder is holding us their hands, they are holding our hands to move on. Yes, we require support from all other areas like the ministry, because we still need infrastructures are limited. We need more infrastructure in the school, so we need funds from the ministry. If they can assist us put up the structures, we'll really appreciate. Amanyĩw'a 139 ala maneekĩte mũtiani ũsu, atano manakwatie B plus, 13 makwata B plain, 27 makwata B minus, na angĩ 36 makĩkwata C plus. Vai mũmanyĩw'a ũnakwata grade ya D, D minus kana E sukulunĩ ũũ. We are promising we are going to do better. We are striving to excel in academics and other areas. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũkaa, kaunti ya Makueni. Twĩ o nthĩnĩ wa maũvoo makonetye maũsũngĩo ma KCSE, amanyĩw'a 127 ma eĩtu ala manekalile mũtiani wa KCSE mwaka wa 2023 kuma sukulunĩ wa eĩtu wa AIC Sombe, ũla wĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua, nĩmeũlika imanyĩsyonĩ nene kana yunivasiti onthe. Ũũ waumbũlwa nĩ mwalimũ mũnene Anastasia Mutinda, vala waweta kĩthito ngwatanĩo katĩ wa asyai, alimũ, na ũũngamĩi wa sukulu nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũtonyethya amanyĩw'a asu kwĩka nesa. Aineena, Anastasia Mutinda nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo kana kĩlasi kĩla kĩvo kana nĩkĩkwĩthĩwa kĩivikĩĩa na kwĩka nesa mũtianinĩ wa mũthya wa mwaka ũũ, vala nake minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Joyce Kasyoka, waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩkwĩthĩwa ĩiendeea kũnengane basarĩ kwa amanyĩw'a ala avinyĩĩe kĩũkwati nĩ kana kũkwata mbau kĩsomo. Livoti yake Onesmus Kyalo. Sukulu wa eĩtu wa AIC Sombe ũla wĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua nĩ ũmwe wa sukulu wa eĩtu ũla ũvikie na kwĩka nesa vaa kauntinĩ ya Kitui. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwalimũ mũnene wa sukulu Anastasia Mutinda nũwetie kana amanyĩw'a 127 ala mekalile mũtiani woo mwaka mũthelu yu methĩwa melika imanyĩsyonĩ nene kana yunivasiti na kũendeea na masomo moo, eiweta ĩĩ nĩyo ĩ ndoto yoo ta sukulu. I'm happy today, very humbled, thanking God because of the good results that we got. We were expecting our students to do well. We were expecting them to excel, but we have been excited because they have been able to transit to university, the whole class of 127 girls. And we attribute this success to teamwork of the board, the teachers, students, and parents. Secondly, the hard work of our students. Thirdly, discipline. Ĩngĩ Mutinda nũwetie kana ngwatano katĩ wa asyai, ũũngamĩi wa sukulu vamwe na alimũ nĩtetheeisye vanene kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a vala sukulu ũkwatie mean score ya 8.66, na ĩla ĩngĩ mwaka wa 2022 amanyĩw'a ala meekĩte makwatie mean score ya 8.56, kĩĩ kĩyonany'a kĩsomo vaa AIC Isombe nĩkĩendee na kwambata. Our girls are very disciplined, so because of that, they are able to follow up with what we are telling them. We are grateful to God because of this moment, and we promise that we are going to do better next year. We will have a bigger class, but we are sure the girls will perform well. 100% transition again next year. Nake minista wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Joyce Kasyoka Titus, nũwetie kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩendee na kũnyaĩĩkya ilovia sya ũtethyo kwĩ amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati no kana kũendeea na kĩsomo kyoo. Now, this evening, I'm really excited over the Sombe Girls results. The students have really done us proud, the entire Kitui County East sub-county. We are really proud that we are taking all our students to university. We know that very soon, Kitui East is not going to be the same. We will have so many professionals, and it will be great. As the county government, we want to promise that there are students who will be supported or who will benefit, a quite number of them, especially from Kitui East. Last year, we had a good number, actually the greatest, the largest number that benefited from the pro-poor bursaries came from Kitui East. And I want to believe this year it's gonna be the same thing. Ayongela kũmathuthya asyai vamwe na amanyĩw'a ala matanavikĩa na kwĩka nesa kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, no kana kũkwata ũtũĩka wa kwĩyendeesya kĩmĩkalĩle. But we know that there are some students from other schools who have not made it to university or to other colleges. I want to request that the parents and the students themselves, they choose to join our vocational training centers so that they can acquire skills which will help them overcome the issue of unemployment. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ĩkonetye maũsũngĩo ma KCSE kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Sombe nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ĩkala mĩtambonĩ. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavetyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavetyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla ĩvinda, kĩla mũthenya, twĩkalaw'a nĩ ndeto ya Mwĩai, o tondũ ĩtũĩkĩĩthĩtye ĩvukunĩ ya Mathayo, kĩlungu kya 4 na mũsoa wa 4. O ĩngĩ ĩkatwatha kana tũkethĩawa twĩ aathime, tũkyumaalũka na tũisyokethya. Now'o naitũ vaa Mũtongoi FM twĩyũmbanĩtye kwambĩĩasya mũthenya naku, tũkaathimawa vamwe na ndeto ya Ngai, mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa, na tũivoyanĩa ithyĩ kwa ithyĩ, tũilika maũndũnĩ maitũ ma kĩla mũthenya, nĩ kana Ngai atũtongoesye. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 10 sya kũikya nginya saa 1 kĩokonĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe, wĩ nakwa mwana-a-asa Robert Mũtũnga, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, tũisonga na mbee namo andũ 15 nĩmatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kĩwĩonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ. Mbanga ĩla ĩkĩtĩkĩe kĩsionĩ kya Kibunja lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Eldoret. Kwatĩanĩa na volisi nĩ kana ala matiiwe nĩ thayũ ana me andũ aima, syana mũonza, vala atano syĩ sya eĩtu. Mbanga ĩno yĩ katĩ wa mbasi ya kua ya Classic Kings ya Congo na matatũ ya kua ya andũ 14 ya Northways Shuttle. Onthe ala me matatũnĩ ya Northways nĩmatiiwe nĩ thayũ. Ala makwatie maũmĩsye namo nĩmatwaiwe kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Molo. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthiw'e nĩ mũnene wa volisi ĩlembetanĩ ya Rift Valley, Tom Odero. Classic. Tulikuwa tumeenda Dar es Salaam. Tumepitia na Kenya hapa. Alafu tumetoka Kampala, tumefika border, tumefanya formality yote vizuri. Lakini kuko kitu kimoja, Kenya amenilipisha visit ya Community Africa, 30 dola. Nimelipa hayo pale pa border. Nimeuliza wadereva, watu wote wameshinda kunielewesha, kunitafsiria namna gani ifai nilipe ile visit, lakini sisi wote tuko ku Community Africa. Nimepewa visit, tumekuja, tumefika hapa karibu sielewe njia vizuri sana, ndio tumekutana na hii accident. Tumefanya accident, chauffeur, motoka ingine car ilikuwa mbele, watu wamefariki, sijui kama weko wangapi wamefariki, mais lakini wengine wamesema watu wote wamefariki. Ibasa shi tulikuwa ndani, sielewe kama kuko watu wengine wamepata matatizo kidogo kidogo. Donc, polisi alikuja, amefanya kazi yake. Polisi ndio atanipatia mambo ingine yote. Alors, na mkiwa kwa basi, labda, nini ilifanyika? Mnaweza, dereva alikuwa amekondakta, dereva alikuwa ametembesha gari, lakini tumefika hapa, dereva alikuwa ametafuta kucheck. Alafu overtake, tumesikia tu gari imefa boom! Ya, imekonga ile gari ingine ilikuwa imekuja mbele, alafu akalalamika, "Sema mutoke." Watu wakaanza kutafuta, yeye na yeye akatoka wa kwanza. Mimi nilitoka wa kwanza kwa gari, nilitoka ku fenêtre, nikaondoka, tumeshuka chini, nimeona wa staff ya wa dereva, mmoja ametoka, ameenda amefungula bag, ametoa saki yake, na wametoka, wameondoka, wameenda. Namo ayũmbe ma Kenya Kwanza nĩmeũkwatĩanĩa na ala ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũmũng'uthũla ũtongoinĩ minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u nthĩnĩ wa ũneeni wake na ũla ũnenganie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũyũmbe wa Rarieda Otiende Omollo aineena nĩũwetie kana ilovia sya NGCDF niseletwe mũno. Ayũmbe nĩmanengie silikalĩ kana ĩmũnengie minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ mĩthenya 7 enengane ilovia ii kana atwae mũtalatala wa kũmũvetanga Ndung'u kuma mwanyanĩ wake. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Basil, ũla nake wetie kana president ndeũnenga mĩvĩa yake myanya ĩthũkũme ateũmĩlikĩlĩĩla. First is on the question of disbursements. As of 9th January 2024, which is today, no single constituency has received a single cent of the NGCDF funds. None of us here have received, no single member of parliament. By now, CDF allocation should be 35% of the, on bursaries should be 35% of the CDF allocation, which translates to about 18.5 billion. No single cent has been disbursed in this respect, with the consequence that there are many pupils and students who are stranded all over this country. As a bipartisan team comprising all members of the House from both sides, we demand that the entire allocation of CDF must be released within 7 days as is due. And if that is not done, we will call for a special sitting of the House. When we call for a special sitting, secondly, we will then draft appropriate motions against the CS Treasury and against the CDF board or any such other entity as we may determine at the time. Sisi wabunge tunajua haki zetu kama bunge. Hii pesa ya CDF imepewa second chance, inaangaliwa kama second chance. Kwa nini tunaweza pata pesa iende kwa department zingine, ilhali CDF ambayo inasaidia kila mwanafunzi? Shule hazina madarasa saa hii, tukisema hivi, wana rely kwa bunge kujenga hizo. Up to now hawajatuma hiyo pesa. We are telling government, nawaambia leo kwamba sisi hatutaki Kiswahili, hatutaki Kiingereza ya CS. As the members have said, we are tired of people crowding our homes. We are tired of being added to WhatsApp groups. We are here as servants of the people. And when our people are suffering, we must speak. And because of that, we want to tell Treasury that we are not joking. And we are going to take them head on. When it comes to issues regarding Kenyans, we don't joke. Kwoou the president nĩtwenda ũmũkũlya, nĩwasweie atake oath of office na asya nũkũtetea katiba. Katiba nĩnenganĩte clear roles na clear mandates of all institutions, including parliament. Yu kũema ũnengana CDF no ũndũ ũmwe na kwasya wenda kũmina vinya wa mũmbunge, wĩthĩe mũmbunge ũkotulya ndu State House. Imwe sya ndongoi sya ndĩni ya Kĩislamu kauntinĩ ya Mombasa nĩsyaumanĩa vanene kũnyuvwa kwa ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani vaa nthĩ ya Kenya, Willy Mutunga, ta mwene kĩvĩla wa ikundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Muhuri kwa ĩtambya yake ya kũtetea makundi ma LGBTQ. Ndongoi ii itongoew'e nĩ Sheikh Abu Qatada nĩsyanengane maũndũ atatũ kwĩ ĩkundi yĩĩ ya Muhuri ta kũmũvetanga ta mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ Willy Mutunga, kana mavikie kũvetanga ĩsyĩtwa yĩĩ ya Muhuri nĩkwĩthĩwa yĩtanĩw'e na ndĩni ĩĩ, kwa kĩla mekũweta kana ũneeni woo nĩ ũvathũkanu na maandĩko matheu na kumya mũũngamo woo wa maũndũ ma LGBTQ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Angelina Mose. Ndongoi ii sya ndĩni ya Kĩislamu itongoew'e nĩ Sheikh Abu Qatada nĩsyaumanĩa vanene ĩtambya ya ĩkundi yĩĩ ya Muhuri ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla ĩmbya Willy Mutunga kwa kwoneka maikwata mbau mbaĩ ya LGBTQ kwa kĩla makũweta kana ti waĩlu kwĩanana na maandĩko matheu kwĩ ndĩni syonthe o vamwe na syĩthĩo sya mbaĩ sya Afrika. Twamuuliza Willy Mutungwa, haki gani ambazo kwamba unataka wawe ni wenye kutetewa? Je, wamezuiliwa kutembea barabarani? Je, wamezuiliwa mahospitalini? Je, wamezuiliwa katika masupermarkets? Haki gani ambayo kwamba Willy Mutunga unasema wawe ni wenye kutetewa, kama si kuendeleza uchafu kama huu wa ndoa ya jinsia moja? Hata tulipofanya maandamano Mombasa, tuliona shirika hili lilikwenda kushtaki chama kile ambacho kwamba kinakwenda kinyume na LGBTQ. Sasa inaonekana kwamba Muhuri nao pia ni chama walikuwa wamejificha tu ndani kusema kwamba hawa watambulikane, wapewe haki zao. Nĩmenda ikundi ii kũtangaasa mũũngamo woo kũatĩanĩa na maũndũ ma ndũũ na mĩtwaano ya andũ ma mũvaĩ ũmwe. Sisi hatutokubali watoto wetu kuwe ni watu ambaye hawatimizi vile ambaye Mwenyezi Mungu anataka. Sisi tunataka kuishi katika dini yetu vile tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Ijumaa hii inayofuatia, iwe hutuba zote za Ijumaa zitalizungumzia shirika la Muhuri katika kusapoti kwake LGBTQ, na tunaomba vyama vyote vya Kiislamu, NEMLEF, CIPK, Kauli na vinginevyo, SUPKEM, zote litoe press yao kuhusu suala kama hili juu ya chama hiki cha Muhuri. Kuanzia leo, na toka nyuma, na mpaka siku ya Kiyama, mukisikia chama chochote kimesimama kwa jina la Kiislamu, ama mukamsikia Muislamu yote amesimama kwa jina la Waislamu, akizungumza kwa njia ya kusupport na kuunga mkono LGBTQ plus, mujue hao ni wasaliti. Takbir! Uislamu haukubaliani na mambo hayo. Nĩmenda ikundi yĩĩ ĩvikĩe kũmũvetanga kĩvĩlanĩ mwene kĩvĩla Willy Mutunga, kana kũsenzya ĩsyĩtwa ya Muhuri na ĩla nĩ Muslims for Human Rights, kwa kĩla makũweta kana ethĩwa nĩmakũkwata mbau maũndũ aa, mayaĩlĩte ĩyĩtanĩsya na ndĩni ya Kĩislamu, nĩkwĩthĩwa ndĩni yoo nĩĩleanĩte vanene na ndũũ sya mũvaĩ ũmwe. We are giving them 14 days to change their chairman from Muli Mutunga to somebody else. Secondly, Muhuri themselves to show their stand on LGBTQ issues. If not, then they should change their name from a Muslim human right to any other name. O na vyũ vo, nĩmanengane mĩthenya 14 kwĩ ikundi yĩĩ kũanĩsya maũndũ asu atatũ, kana mavikĩe kũmathatya kotinĩ, vala ĩngĩ matũla mũtĩ mũvĩa wa koti kũnengane mwanya wa kũseũvw'a kwa makundi ma LGBTQ, mawete kana ĩtambya yĩĩ nĩ ũvathũkanu na maandĩko matheu. Tunasikitishwa pia mahakama kutoa mlango ya hawa watu kuwa wanaweza sajiliwa kama associations ama organizations. Ni mlango ambao kwamba tunaufungua na inagongana hili jambo na vitabu vya Mwenyezi Mungu na dini zote, Waislamu na Wakristo pia. Ukristo unapinga jambo la LGBTQ. How do you allow such a unnatural thing ambayo it's ungodly kwamba wakuwe registered? And it also go against Article 162 A to C, Article 163 to Article 165 ya Penal Code ya laws of Kenya. ambayo inagusia mambo ya unnatural act. How will mtu akiletwa katika kotini saa hii, aletwe na hao mashtaka ya kufanya kitu ambayo haiko kwa constitution, na mumewakubalia wajiregister, how will you deal with that? Over to you, Martha Koome. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Aingĩ nĩmaĩkĩĩaa kana nĩ kana wĩsĩthĩa nĩweeka saving kana waia mbesa, no nginya ũkesa ĩthĩa ũthũkũmaa mawĩa ala manene ta mabiasara kana makambuninĩ. Lakini no kũkwĩa aiee, ti ũu. We nĩwĩsĩ wĩa waku ũla ũthũkũmaa, ta vaya kĩvandanĩ kũtoma manyanya, sukuma, maluu. Nĩwĩsĩ kana wĩa ũsu nũtonya ũkũkĩlya kuma vaya nthĩ ũkesa ĩthĩa nĩwavikie o vala wendeeaw'a. Kwa asu na angĩ maingĩ, komana nakwa Manyanga kana kelĩtu ka Makueni kĩla mũthenya kuma wa kwambĩlĩĩlya nginya wa katano, kuma mwendonĩ wa saa 4 mũvaka mwendonĩ wa saa 7, nthĩnĩ wa Ndumbũli, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Vaa Mũtongoi FM twĩkũvuanĩsya kĩla matambĩte kũũtavya, kũkũete wasya wa ndongoi na mawoni ma mwene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũete mbaĩ ya Mũkamba vamwe na kũmia kyeninĩ. Komana nakwa nyie Michael Muli wa Nyamai kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku, life got better. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ngwatanĩo ya ene nthĩ ya aĩmi ma kaawa kana maũndũ ma ũĩmi wa kaawa nĩyambĩĩa walanĩo wa mĩvango ya kwaĩlya nĩma ya kaawa. Ũũ nĩ umbũlwa nĩwe minista mũvĩanĩ ũũ Simon Kiprun Chelugui, ũla watwaĩsya ndambũka yake kauntinĩ ya Masakũ vamwe na kaunti ya Makueni mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Minista ũũ aweta kana matambya aa nĩmavanĩĩwe kũmina makoani ma ithii sya kaawa, kũveta mbuloka katĩ wa aĩmi o ũndũ ũmwe na kũkĩlya ũkwati wa aĩmi ma kaawa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, Boni Mũtĩsya, nĩevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu. Kwĩanana na Minista Simon Chelugui nĩ kana silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩvangĩthĩtye matambya maseo ma kwĩtana mũĩmi wa kaawa, na mũno mũno kũkalata ndĩvi sya aĩmi ma kaawa ila ikwamaa ĩlungu yĩasa ĩtina wa aĩmi aya kũthoosya ngetha yoo na kwĩkala mateũkwata ilovia syoo na kwĩthĩwa matũmĩĩte ngalama nene kũvanda na kũketha. Per kilo, bringing a total of 80 shillings. Between the time you harvest and the time it reaches the mill, we expect that journey to be 1 month. So the days of the farmer taking years and months akingoja pesa ni mambo ya zamani. Sasa tuna mwamko mpya. Tunalipa mkulima shilingi 80 after the coffee is now 40 shillings on arrival at the primary factory and 40 shillings at arrival at the mill, bringing a total payment of 80 shillings. Ĩngĩ ayĩelesya kana mbanjeti kana ilovia ila ivathĩĩwe aĩmi ma kaawa nĩsyongeletwe nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ ya Kenya Kwanza, kwĩthĩwa aĩmi aya mesĩlaa ĩvinda yũmũ kũvĩngĩĩswa nĩ mbuloka na kũtũmĩa ilovia mbingĩ na kũkwata o kĩndũ kĩnini na ngetha yoo kũendeea na ũtheea, na matambya aya nĩ ma kũmakwata mbau na kũkĩla nzĩa ngetha isionĩ sya Ũkamba na kũndũ kũla kũngĩ vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Ya mwaka uliopita, Serikali hii inaongozwa na Rais William Ruto, nikiwa waziri wake wa ushirika na biashara ndogo, tuliweka shilingi bilioni 2.7. Katika bajeti iliyopitishwa juzi na kina Mheshimiwa Kamene, tulipata in the supplementary budget another allocation of 4 billion. Na mimi nawahakikishia, na ninahakikishia CS na PS, kama watu wetu wa Machakos watapata faida kwa Fishery Advance Revolving Fund, nasikia imefika huko. Tuone mkiendelea, na sisi huko tutaendelea kusukuma ndio kahawa pande hii kwa hakika ikuwe pesa mfukoni na chakula mezani. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nake aikũlya makoani ala mekũmbĩlĩte ithii sya kawa namo mavetangwe nĩ silikalĩ nene, kwĩthĩwa makoani aya kana mathii ala mataĩtwe ithii sya kawa matũngaa aĩmi ĩtina, o kĩla kĩnini makwataa maĩkĩa makoaninĩ na kũlea kwĩthĩwa na maendeeo nthĩnĩ wa ngetha yoo. Tunaenda tunalima kahawa, tukipeleka huko, pesa yote inaenda kulipa madeni. We have 603 million kwa deni. Hiyo ni pesa kidogo kwa national government. And you are my friend. Please go and speak to president. Mwambie hiyo 603 awaive. Mwambie atoe hiyo six. Hiyo ni pesa kidogo sana. Na nitamtuma kwake tukiwa wawili. Ti sawa? Hadi avetange 603 chao. Hizi ti pesa nini Kenya? Sasa akitoa hivyo, wakulima wataanza on a clean slate. Si ndio? Tikembete madeni ya chao ya andũ. Na hapo tutakuwa tumepatia mkulima hatua kubwa mbele. Kwa hivyo sisi hapa tumejaribu, nimejaribu kuchimba dams Masilanga. Masilanga ni mwenzie kana ni mwenzie? Ndienzĩte Masilanga. Na kũla matanaĩnzwa no mekwĩka ata? Mwandu Wavinya Ndeti ayethana kana nake nũkwenda ũthũkũma vakuvĩ na silikalĩ nene, na mũno mũno kũkwata mbau mũĩmi wa kaawa na kũmũkĩlya kuma thĩnanĩ, kũĩkĩĩthya kana kĩla kĩnini kyumĩte kwĩ silikalĩ nene kyavulanw'a na kya kaunti ya Masakũ nĩkyatethya aĩmi ala methĩĩtwe matambaĩkĩte myaka mingĩ. It has been to the sugar cane and tea farmers in other parts of the country. In the meantime, my government will continue working closely with your ministry and the national government at large to ensure farmers gain the necessary support to boost production in line with our Chakula Mezani, Pesa Mfukoni initiative. Because now I'll get the strength. Tukiwa huko bunge, niseme pesa isukumwe nyingi zaidi. Wakulima wetu wa huku Ukambani tuko nao na coffee is grown here. Nimesikiza vile mumesema, and I want to salute Her Excellency the Governor of Machakos County. Kusikia kuna dam hapa Mbiline, that is a great work. Kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũvee mwana mũndũ wĩ Boni Mũtĩsya, livoti ĩsu ĩtũtwaa nayo kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ nĩmathuthw'a kwĩkonia na ikundi nĩ kana kũtetheka na maendeeo ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kũvinyĩĩa amwe. Ũũ waneenwa nĩ Reverend Augustus Munuve, mwene kĩvĩla wa sacco ya Kitui Teachers, kavindanĩ kala watongoesya ũngamĩi wa sacco ĩsu kũnengane kandalasi ya waki wa maovisi kũla kwĩ contractors mwako ũla wĩthĩwa ũitwaĩwe kĩsionĩ kya Kaveta, Kitui kya Katĩ, aithing'ĩlĩla kana vata wa ngwatanĩo ũkatetheesya kwĩana kwa isio na kũmantha mawĩa kwa ene nthĩ aingĩ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Onesmus Kyalo. Ene nthĩ kwendeka makavikĩe na kwĩthĩa makĩkony'a na sacco ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩmatetheka na maũseo ala metawa nĩ ngwatano ũte na mũndũ e weka nũndũ wa kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Wĩtano ũmwe nĩ mwene kĩvĩla wa Teachers Sacco va kauntinĩ ya Kitui, Reverend Augustus Munuve, kavindanĩ kala wambĩĩsya waki wa mwako wa sacco kĩsionĩ kya Kaveta, Kitui kya Katĩ va kauntinĩ ya Kitui, aithuthya ene nthĩ kũlika ikundinĩ no kana kunĩka maendeeo vamwe na mawĩa ala matonya kumĩla. Mũndũ w'onthe ũla walikie Kitui kya sacco nĩwonete faida mũnene, nũndũ mbesa ila tũnenganae ta deposits na share capital, nĩtũsyokaa twĩtũngĩa members ĩtina wa mwaka, tũmanenge dividends na interest. Ta last year twanenganie interest ya 12%, na ĩ ya capital nayo twamĩnengane na 14%. Kwoou kyu members ikwataa ta faida woo, nĩmotũmĩaa kwa kũendeesya biashara syoo, kũsomethya syana syoo, o na ingĩ nĩmeyakĩte individually kwa kwaka myako yoo mĩsyĩ. Kwoou, woka Kĩtui kya Sacco, definitely ndwĩlea kũtetheka kumana na kũsyaĩthya kwa mbesa ila isyaĩthasya syoka vo. Reverend Mũnũve aineena nĩwaweta kana ũũ nĩ ũsindi mũnene kwa Sacco ya Kĩtui na nĩũũtethya vanene ene nthĩ kauntinĩ ya Kĩtui kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Twĩkũlya tũumye maũndũ ma siasa mwakonĩ ũno, twake nesa tũkwatanĩte moko, nũndũ wĩthĩa ũtethyo mũnene mũno vyũ o na wa andũ ma Kitui County. O na nĩtwĩsĩ syĩndũ mbingĩ ila local ikwendekana sikauma o kũũ, o na andũ ma moko makwoswa o kũũ, kĩthangathĩ na syĩndũ ila ingĩ syonthe syendekana sikauma o kũũ. Kwoou tumye siasa, na nĩngwĩkĩa twakwatana kw'oko, mũnjengo ũendeea nesa. Twĩkwĩla support kuma all quarters, mũtũsapoti, nũndũ nĩtwambĩĩa na twĩsĩ twĩmina nesa. Ĩngĩ nĩwaweta kana ala mena mũvango wa kwenda kwĩkĩa ĩvathũkany'o kĩkundinĩ kĩĩ nĩmaĩle kũeka nũndũ kĩna mũvango wa kuna ene nthĩ. Tweekĩte kyonthe kĩla kyendekanaa, kĩla kyonthe kyendekanaa, mĩao ya silikalĩ, mĩao ya NEMA, mĩao ya everything, twa make sure kana kĩla kĩndũ kĩ in its place. Kwoou tũyĩsa kwona twĩkĩwe nyũmba yitũ X, mwaka ũũ nĩ mũsisye, tũketa surveyors masisya, tũketa onthe ala mausĩkaa na planning. Planning ĩkekwa. So we want to believe mwaka ũendeea nesa na ũkĩthela nesa nũndũ nĩtwĩkĩte the preparations ila syĩthaa ikwendekana. Kĩlivoti ya Vilingi Mũvwa, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nayo silikalĩ nĩkwambĩĩsya kwova ala me na makosa manini syovo sya mĩsyĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga namba nene ya ala me mayelanĩ. Ũu nĩ kũatĩanĩa nake mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa mayela Salome, ũla aineena kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya Prison Staff Training College kũya Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, ũeleisye kana kwa oyu namba ya ala me yela nĩ 62,000 na ala me syovonĩ sya nza nĩ 50,000. Probation officers. It still happens. The new probation officers who've been recruited by the Public Service Commission to go out into the whole country to continue the work that we do that is very vital in the security sector, in access to justice, in ensuring that the community is safe and secure. And that is the work of rehabilitating, reforming, and eventual reintegration and resettlement of offenders who are serving non-custodial sentences. We not only rehabilitate these people, but we also supervise them. We have around 140 probation offices throughout the country. We needed to staff these offices because the work they do is very closely related to the community. Probation officers actually are the interlink between the judiciary and the community. And we would want to encourage the community, let us learn to forgive. Because not only is the probation officer trying to reform this person, but is also working hand in hand with the victim, so that the victim also heals. Help this offender to remain reformed by giving him a second opportunity through work, through acceptance, through incorporation into the community, so that they don't recidivize, so that they don't commit that offense again. You will be helping us a lot, because moving forward, this State Department for Correctional Service, which is a unit in itself, is very determined that we reduce the number of persons serving custodial sentences unless it's strictly necessary. And the way to go is through the work that Probation and Aftercare is doing. They have really been instrumental in assisting us to decongest our prisons. And once we decongest the prisons, these people through aftercare are really looked after. Nayo silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaũngamya kwa kavinda ũthũkũmi wa kambuni wa simiti wa Bamburi ĩtina wa ũkunĩkĩli ũla ũtwaiwe nĩ maovisa ma kaunti ĩsu matongoew'e nĩ mũnini wa ngavana Francis Thoya me mwamba na mũvea wa ũima wa mwĩĩ ũla wa mawĩthyũlũlũko na maovisa ma NEMA. Mũnini ũũ wa ngavana Francis Thoya nĩwenda kambuni ũũ wose matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa kĩtoo kĩla kĩkuma kambuninĩ ũsu kwa kwĩthĩwa ne mũisyo kwa ũima wa mwene nthĩ. Malalamiko ya wananchi katika mji wa Mombasa na hususan eneo la Kazandani na hii sehemu ya Bamburi, kwamba watu manyumbani hawalali. Vumbi jeusi liko ndani ya majumba yao kwa zaidi ya mwezi mzima. Kikohozi kimechacha majumbani kwa sasa. Watu hawalali sehemu hizi. So, wananchi walikuwa wamelalamika wakitaka kujua ni hatua gani tunachukua. Kwa hivyo, tumefanya uchunguzi wetu pamoja na kile kitengo cha public health na tumegundua kwamba katika miezi miwili ama mwezi mmoja hivi, Bamburi wamekuwa wakileta ile inaitwa coal. Coal yao wanaimwaga hapo ndani ya ardhi yao mahali peupe, ambapo si kawaida. Coal kawaida huwa inatakikana ukileta uingize ndani ya bohari. Coal, clinker, hizi zote ni vitu ambavyo vinahusika pakubwa katika utengezaji wa simiti. Coal inahusika katika utengezaji wa simiti, na kampuni nyingi sana ambazo zinatengeza simiti wanatumia coal. So wao wamekuwa wakileta coal yao hapa kwa zaidi ya mwezi sasa. Coal hiyo yote imewekwa humo ndani na tumeenda tumeona, na ni wazi kwamba wananchi wanaathirika pakubwa sana na ile coal. Nimeagiza kwamba hii shughuli ya kuendelea kumwaga coal huko ndani isimame mara moja. Shipment yao ambayo iko bandarini mwa Mombasa izuiliwe kutopakiliwa mara moja, kwa sababu ile inapakiliwa ikiletwa hapa itazuiliwa mara moja, kwa sababu ni njia mojawapo ya sisi kuzuia ili vumbi kutotapakaa. Nimewaomba ama nimewaamrisha kwamba kuanzia leo waje na mikakati ni vipi coal hii ambayo imemwagwa mwagwa kila mahali itaingizwa ndani ya bohari, ama ikiwa si bohari ifunikwe. Manake isipofunikwa itaendelea kuwadhuru wananchi kule. Amri hii inaanza kutekelezwa mara moja. Kwa hivyo sisi kama serikali tuna wajibu wa kuwalinda wananchi kutoka kwa hatari yoyote ya kimazingira, hii ikiwa mojawapo. Kwa hivyo hizo ndo amri nimetoa, watakaa chini wanaohusika waje na plani yao.